75 year angka Tiprarok India by merger agreement mani tamani Tiprasa rok tabuk bo aigini haino haiku khulumka norona haino hailam so RwngTvTiprasa ni video wo ke Tiprasa rok asik bising kha tangai bui hai chung develop nya bui chung haino northeast ni borok mijo naga ta kwbangma dofa tongo borok tabuk develop ngai baro thaktor wo borok ni dofani mungbo chung sajak hingke chini Tiprasa ke tangai agini haino haiku amono chung saimana kai buliane theke paithak jora chung manailane agi hingke chini Tiprasa rok asik educated kru taya jora social media tai news rok ba sang naina manthogia hingke Tiprasa rok afra asik sia nijini tomo mantai soktai tong ta kisisa mani manma bani khusing thangu kamini leader hanjangnai rok bo kahamo tongo hamya bo tongo o hamya rok khainai di borok just nijini bagai simi wansugo kuno kaisa sik project rok haike borok no nargai Tiprasa kari rok ke mayangi thangu sana thangke tabo bo corruption ngo haifana ajorani hayang sik haini tawke social media roni through tinnogi thango sobasa ya haifana men 75 year Tiprasa rok kari ingmake chungje leader ni chongui hormani amoro chungno kahamke sakthari naya tai kono kaisa job rok mana thangke belai khebe jalnango tamo hunmale arobo corruption cholibo kaisa leader rok board ni skang kok samabai milia hai khainai hairi nai hunui sawairi mani ulo board pasung thangke aje kok sairi mani khaya amono Tiprasa rok machaya maninyangi tongbayo amoni yagulo Tiprasa rok hingke hu khaisana belai ke hamjago amoni bagai Tiprasa rok hapung hatayo bisik bangu agibo Tiprasa rok ni bagai hamkrai khaina naya hama kogya a jorabo Tiprasa rok develop khaina ni bagai nayo haifano hapang chiniya ni bagai kisa rang phunukjangma baino leader rok compromise khaikibayo tayo leader rok bo Tiprasa no kwrwng no borok bo rang no khe develop khaina pogui thango borok no bo chaya hinya ang tamo himale chini system se haying thangka tai chin Tiprasa rok bo kthai malaya o politics ni bagui no gana no buta bopem no kthai maya bodol alanda khayu ne amoni bagui no chung develop ba hamkrani lamao thangna hingke abo joto thancha ungna nangnai tamo humale develop saisung khaimaya naga mijo arunachal ni borok rok tabuk bharat haktor tai hayong ni borok rok bai sini jangma hai ke borok joto thancha tongui se borok development tai borok no boisini o asukno video tini norok chajaka ke subscribe khadi bell icon click khaidi like khaidi comment khai sadi bahai injakam tai sung development ke sung borok hakino thancha ke tongnang nang asungno hangba